Ma ka siis saab pärast teistele näidata, et kui äge meil oli, tulge ka mängima. Päri oppali. Peaks Laurale laenama mingit kiirema eluta. Sa ei saa veel kasutada. Ei, see kits on jumal hea kits. Ma kasutasin, sõitsin enne, kui ma selle sea peale läksin, ma sõitsin kooduskel kitsega, see on jumal hea kits. Aga ta vist ei saa võibolla veel noe. Ma veel ei saa, jah. Mul obene juba anti. Etäti sulle obune, jah? Jah. Nii, Villa uud olemas. Me lähme siia. Aga sa saab vist juba mapiga ka või? Ma arvati B-d. Kuu kohta. Sinna lähme. Kahe selle vahele kuskil. Kahe järve vahele. Ja. Siis kui kahe ukse vahele lasid ka veel inimesed. Kus oli see nali? Leisi raadus. Viive sünnipäev. 46. Slaava poogu ja kõik. Oh, kõrad. Kinni. Oh, ta sa kivi ära siit. Mõnusalt saa nende järvede peal siin. Et karuluugered on osa maastikust või need on nagu maha löödud karud? Siis kui ära nülgid, siis... Maha löödud, jah. Siis kui maha lööd, siis jääb karu ja kui ära nülgid, siis jääb luugere. No nii. Vait muskeet tangideks. Jõppa. Ikka. Vaata, mis sest välja tuleb. Ma nüüd ei ole ranger, ma olen nüüd siis ka. Oli see hiiler peal? Ei olegi. Võilil saab. Võilil saab. Võib saab tugevdada sind. Ups. Meil on nii palju muscle powerit, et... Muscleit. Aga mul elusid lõputud ikka ei ole. Jah. Aga ketuline on ju, ei ole või? Jah, ketel ei ili. No võtlenki, et siis on ju okei ju. Mul ka mängu äärad panema võtta. Kellegi teise kus siis läbi on tõma. Ma võtan maha omal. Mul on hästi vaikselt, see ei tuleks külgus. Nii, mu minu. Noh, mitte nii minu. Tulge, tulge, mu on ilus kilp. Ma tean, et mu kilp on ka hästi. Combat specialist. Hei. No näed. Siin tuleb tagant need ka vist või? Või need enne võtta vist? Võtta meile ülevalt enne. Jah. Ma mõtlen, et ülevalt tulevad kindlasti peale. Tulevad. Sa liigustada. Olm lükib, nii lükib. Oh, jah. Ei ole hullu, ei ole hullu. Ei ole surab. Saab tegi teid näidata. Tegel lõldus. Level Arcanist. Tundub, et meil on päris hea damage power on, kui see ei saa kidagi aru üldse. Natukene. Mida iganes? Oh,
Piisab täna, et saapad saja peale. Tulge kelle see ruun siia maha ei soovi. No, no. No, mina juba võtsin, aga... Ma ei näinud küll, et oleks minu maha ei. Ma vist ise võtta seda, mulle tundub. Kellegi teise oma? Jah. Mit. Ei ole minu oma. Siis, no kurat, minu oma ei ole. Siis see, kus sa näed kohe ei, nagu hellendab, kui ta on minu oma. Ei ole puna, minu oma ei ole. Kas ta jääb? Ei ole hullu. Ei ole urheilu hullu. Noh, see on parem asi. Keeruta lennuta rask. Eriti pohmelliga on hästi lahe. Ei, see on harjutamiseks igal juhul hea. On. Ai, ekki, ma jäin sooni. Vaatsin, et Guardian Boostid maksavad ikka hirm vähe. Jah. Peale 8 või see? Mussin ära juba, jah. Ma nüüd pläetan. Mis asja sa ossid? 8 nullid ossin ära ja mussin neid ruune. Mul on 8-8 ära tehtud juba. 8-3 maksis ju ka jumal vähe. Excellent maksis jumal vähe mingi 2 miljonit. Ei, ma ossin ikka masterpieceid, mis ma mingi Excellent ei taha. Vaat, niuke mees või. Ma mist või? Seal on pointi. On ikka. Igal juhul on. Ei, ma ei osa midagi veel, aga... Näe, ma sain mingi Novis Toomi ja ma tegin Daily ära, okei. Võiks ka minema ostma vahepeal midagi, ma olen ainult nüüd kõige Shard ostnud kogu aeg, see mitu päev. Aga pead oli jää jumal odavali, jah. See Judicator on ikka väga kallis, ma seda ei graatsi osta raisk. Mul ei ole juba raha ka muidugi. See on nagu see... Maksis mingi 180 miljonit raisk. Asja! No täpselt, noh. Ja neid on nagu, see on samamoodi nagu see kõremuse, nagu see 8-3 boom, mis tuuliti tahaks osta enne masterpiece, siin on ka 150 miljonit või 200 miljonit, ma ei kujuta ette. No ma räägin, et see on nagu, ma ei tea, absurd, noh. Tahad ikka korraga masterpiece. See ei lähe odavaks kunagi, kui nii nüüd ette olnud. No mingi 2 tükki müügini ka, noh, seal ongi seal. Nõudust, aga ei ole pakkumine väga suur. Aga ma praegu ei tea, kas ma tahan, võibolla ma ei taha, võibolla ma tahan, kas on mingi uut relva. Jaa, ma ootan ka juba neid ja loon. Ma relva praegu küll ei osta midagi. Kuraamus ja cooldown midagi ja see ühe koha peal. Reet, kas sa vaatasid, palju ma sul eest ära olen läinud või? Ma ei tea. No veits oled, jah. Päris kõvasti. No mul ei ole aega olnud mängida, ma olen siin. Aga mul ei ole nüüd 2 nädalat väga aega mängida, nii et sa saad järgi. Ma jõuan sulle järgi, jah. Ma olen ikka Assassin's Creed ei mänginud siin. Ma ei mängi midagi muud ju. Aga ma ei tea, see mäng kuidagi lõppes nagu ära kuidagi, et mul ei ole seal eriti mida teha. Ainult mingi... Level 55 on maksimum ka Mihkel kolad, jah. Daily bonus complete. Olen. Et kui sa oled 55 level, siis sa saad küll nagu läheb edasi koguseks, saad XP-t saad juurde, aga sa saad ainult neid pointe saad, et sa saad neid masterdada oma neid mehi. Meest seda. Ma sain raamatu. No ole. Normaal. Väga ilus. Korras suuk. Kiiretseks.
on mingi mini vaheboss. Kuma me enne võtame? Võtta üks enne, suval enne, vaatame mis ladu. Kohe mitu. Tein nad väikseks ja... Cool down on praegu toota. Ma mõtlen, et kuidas te neid spelle kasutada saate. Nii, nüüd tuleb. Väiksed. Seisavad. Keegi lasi mulle palli pähe. No, hakkavad keerutama vastu. Üks hakkab keerutama, teine loobib neid igatud. Kumba, aga te võitlete, ma ei saa aru enam. Ei tea, ma olen aga vist. No võtame selle parem pool, see ennem seal on jõulud otsas kohe. Ai, lasi mulle muu juba. Oh, väga hea, väga hea. Voisi on. Niin. Shift-klikiga saad kätte kõik asjad ruttu. Jah, võt. Ma arvan, see ruun oli vist ka minu omamiliselt ei lasnud. Mul oli ülesõtmine meelest läinud. No, ma olin selle 19 silver saanud. See maksab, see ei nüüd peale level 4 ruuni maksa mitte midagi. Jah. Nii, artifaat. Me veel 19 ole. Hei, päivä. Ükskord selle viienda tansioni ka kätte saada, viiese tansioni oleks vähemalt põnev vahemalt. Mida siis ka vaja. No, teine on juba olemas. Ja juba kolmas. Kolmas on juba. Jah, jah. Loodame. Aga kolm on ikka siin nüüdest rukikades suht ikka. Kolm ongi taas rukikas juba, jah? Õige. Kolm on grupp. Ano õige. Aga õige. Kuidas see oli? Kaks on vaar, kolm on selkan. Kaks tükki vahe. Äi, pätt! Äi, teises pätt mõelda. Kui sinna ei see seine, vaid sinna ei see seine onu ka, võtame selle siit maha siis. Või seda tädi või sügamast on. Seine tädi. Seine tädi.
Kärts. Ta, nüüd on see kuulda on natuke. On boss on juba või? See on tuleb, jah. See on vahe. See on vahe oma, jah. Oh, kurad, mida nad tegid? Savile ma tõen maha selle. Raamat tuleb. Oh, ühe raamatu see on. Ai, neli. Aga Fred, palju sul ise läheb siis see tegemine, kui sa nüüd ossid selle tavalise masterpiece ja ruunidega teed? No, oluliselt odavamaks läheb ikkagi. Aga mis see number nii on? Maksis 8 miljonit. Ma ei mäleta, kumb see oli. Palju oli? Kui mina see... vaatin, oli 8.3 Masterpiece maksis 6.8 miljonit. Mis asi? Guardian Bootsist, kui millest sa räägid? Helmetist. Helmetist? Helmet oli 8 ja siis kui ma ostsin 800 tuhandega. Ja need ruunid ja need moksid sinna juurde. Ja ma siis sa bootsidest räägid. Ja ma ostsin mõlemad bootsid ja selle helmeti ka. Helmeti on mõlemad. Helmet on samamoodi. Helmet teeb ju su, ongi see emergency heal on ju. Mm-hmm. Ja ma tean, aga mul on see, mul pole veel 7 lahti. Seda ma pidi olnud loodan. Nüüd peab minema siia poole. Kaks poolt on, jah? Kumbale poole. Üks on mingi väiksem ots ja teine on suurem vist. Ma mõtlen, kumbalt see vahe mingi järve on. Ei ole siin või? Siin ei ole vist. Siin ei ole, jah. Saame siis teise poole tagasi. Teisele poole vist. Mis? Või ma ei tea ka alles. Tšekkime ära siit ja siis. Tšekkime ära siit. Teisele poole. Ei, vaata. Ei, siit läheb edasi, sest tundub, et läheb edasi. Ja siit tulevad järgmised need fisikased junnid. Ma ei saa väga kaugele minna. Ja siit tundub, et läheb juba liiga pikaks juba. Tulge tagasi siis. Ja. Siin üks kivi on, ma ei taha teda võtta praegu siin muidu ta hakkab. Ma läksin tast mööda, ta ei näinudki mind. Kõige koit on siin maas. Aga mis tuulik oma aeg. Ta vasta olla. Kutsi üles. Tahab keegi seda kivi või? Ära tule! Mm-hmm.
Nüüd tuleb kaks karu. Ma edasi ei saanud minna. Kas jahimees oli ka? Ma täpselt tahtsin küsida sama kui see. Kaks karu jahimees ka. Näe, ongi jah. Ongi, jahimees on ka, jah? Ongi. See. Jüri jah. Keiser või viin, jahimees. Oba! Oi kui ilusti, väga oi. Ja siin on meil... Boss, mingi väike vind, mis tuleb. Ikka vist siin tuleb, jah? Enne tulevad veel mingid asjad. Ma vaatan. Kullane kirs on seal. Noh. Annan, vaata teid. See on küll äge, jah. Kui teeb ikka on meil ilusad, päris ka. Annan. Vaat, on jah. Kõige vähe. Oho, Kristi lemmik on see. On vä? See on suurte tissidega. Tissid, tosi isot tissid. Parim soomekeelne parim soo. Näe, on ju kuldne kirst. No ei, jääme. Jääme, jah. Oho, on jah mingi hea kirst. On see kuldne kirst, see legendari kirst. Väga hea, üks näe. No kohe see tädid, et tämmi ka. 44 000 peaaegu vahe jõus. 44 000. Ei, no praegu. Ei, 44 000, peate 25 järgi. Jah, peaaegu 45 oli. Natkena. Nii, kohe päikseks. Asi see, mis seda vahel on. Nii, tuleb päikseks. Tule. Hubaa! Pallot. See oli see toksi pärast. Korralik, jah. Kui ole ette jääd, siis ta läheb närvis ilgelt pavutama võtta. No ja nüüd saab meile peab pavuda. Osa kurat. Oho. Sul oli päris, ütleme nii... Ütleme, mul oli... Mul võib aga esi jahed veid. Aga tubli hiiler. Ossab passin, kus on tuleb asju siit tuleb. Juhkrat asju, sannuga. No ma olen ühe hea asja sõin. Ma pole never nii palju asju saanud. Infernal error, please try again, otherwise try restarting game, please. Pardon. Kõigil on see või? Ei. Jaa. Ei see osate esemete peale ta annab selle mul. Ah, okei. Okay. Legendary chest is empty! Okei. Okay. Huvita vähem, miks mingi errori ette siia? Expert Great Nature Straff level 5. Outstanding. Ainult kasi. 5-2 kõuli sain need kujus ka. Üdagi aga ei maksa, aga vähemalt 5-2. No rääme edasi. No nii, rääme edasi. No pikk maa jalutada tühja. Nüüd tuleb vist see lõppu boss juba ka, ega seal rohkem ei, ma ei tule midagi nüüd aasta, ikka level 4 tasand tuleb. Viies ja oleks jah. Viies ja kuues ja... Kas siin üldse kuuendat on? No meil tuleb täna tuleb kuues. Oh, kui hea. Mis sa jood? Ma joon Essentuki mineraalvett karboniseeritud. Kus see hea on? Vesi ju. Ei no, kui sul on pohmell, siis on väga hea, no. Ma olen seda valge trein ikka, ma seda fronteerata. Ja mul on ka kapis üks 3 liitri, no ma ei taha täna mingit jookima. 2 päeva paugutan täidku. Meil oli õemehe sünna ja... Hommikul ei tea, kas oli õesünnipäev või õemehe sünnipäev. Jah. Kui ma sulle helistasin. Nii hea pidu oli. See pidu oli ikka teid suvitav, jah. No kahju muidugi, et sadas muidugi saanud õues olla, aga no mis siis tubane värk.
kohku täpselt, see oli hästi. Põmm. On juba, jah? Jaa. Ei tohiks olla või? On. Kindel on. Jaa. Ma olen neid soola dungeonid, on samasugused õpevad. Soola dungeonid palju teinud. Mm-hmm. No vähemalt saime kuulitse kirstu Hotchist oota. Vähemalt see oli hea, jah. Erroriga kuldne, aga väga vähemalt oli kuldne. Ta ei tahtnud asju kätke anda, vaata. Ei tahtnud anda, jah. Kui olen mõtles ümber, siis. Mhm. No see lõpukirst on nagu sinine, aga ma kuulen natuke nöö. Tead, ma sellest ma ei saa aru, mis see võiks lõpukirst olla legendaarne siis. Isegi mitte ole lilla või sinine. Ma stanni just samal ajal, kui ma hakkas palli tegema. Mhm. Käi. Oi, kui täpselt ära peaks. Kui sa jopas peha äsja. Tõttu. Ja kaks ruuni ka. Põhimõtteliselt. Vossin. Nii, lähme välja, võtame kohe järgmise anja. No, mis me ikka teeme, jah? Ma kolm tükki on, saab rahulikult ära teha. Jälle päev kirjas, ütleme nii. Ütleme nii. Niimoodigi. Võime siis. Juus. No, kui see tekis siis? Siia samme kuhugi. Kas ma kasutsin seda ära või kasutan? Ei kasutan. Kurra. Oho, oho. Kairn targis. Me peame läbi... Jooksemist läbi Roanwoodi. Kuhu kohta? North East exit. Roanwoodi, jah? Ja. Kas sealt edasi? Ja sealt edasi veel Kairn targ või mis iganes see kohta. See nime ei tule siit utta vette. Ma olen veel tulemas. No see on aga. Roanwoodist läheme läbi ja siis on seuraava mappi. Karta. No mis soomeks on. Oled ei võibolla käinud seal. Nii, ja siit siis North West. Järgmiselt mapist North West exit. Ma ei ole järgmise mäpi peal ka veel või? Ei, järgmine mäp on Roanwood. Meil on vaja Karnsdalg või mis igas. Kraikdarg. Kraikdarg. Ütle veel see nimi. Kraikdarg. Seda ma ei oska. Niimoodi ma ei oska. Kuhu siit oli vaja nüüd? Kraikdarg. Ja North West exit. Ülesse. Ülesse. North West nagu külje peale läheb. Jaa. Mööda teed. Kes see mööda teed, siis see ei jookse. Mina vaatan, et omad lähevad ees, panen sabad lihtsalt. Mm-hmm. Ja, ma tulin mööda teed võiks, ei olnud palju kogemale jõud. Ei, no selles mõttes küll, aga ma ei tahtnud ennem jõuda. Ei, Mikkel pani ühte ära praegu.
nii, ja mis nüüd saab siis? Oigi, no. Siin on lumi. Umbes kuskil siin on. Kus? Ah, see on kuskil seal, jah? Ma siin. Mis on põlis sinna, mis see minna, sest ei tea. Tõmmasin esimese paremana kohe. Ongi lumi. Mulle meeldib see, et kui sul on hääled ilusti pandud, siis kuuled, kui sul lumi krudiseb jalal, see on nagu ägedalt tehtud. Et no vaata, mängudeks sellised pisiksed asjad on nagu üliolulised, vaata, nagu, noh, see annab kohe hoopis nagu teise maailma. Vaata, pane seda, teed. Mida räägid seal? Et ma leidsin siit samast kohe ühingi tannis. Ma pain liiga üles ära juba. Ma ei saa üldse enam aru, kuhu minema peab. Ma olen mäe peal muidu. Oh, see ongi või? See... Ma olen kohal. Ma siis ei ole veel kohal. Ma ei saa üldse aru. See on mäe peal. Peate jooksma mäe peale. Nee, no oleme mäe peal ju. Olete mäe peal. Ma olen teiks kohas ikka, jah? Jah, tule ülesse nüüd. Kuidagi vaata, saad mäe peale saama. Mitte see... Ehta. Siin lähedal oli veel üks selline... Või mitte mäe, vaid see selline... Võidist vaatama, kus sa mäe peale saad ja siis tuled. Kõtti ülene, aha, nii. Sattusin mingisuguse läbikäigu peale. Aa, jah. Olemas. Nii, piruka endale sisse tõmbama. Siin on see nende roheliste mehikeste teema. Või leiba. Tuleb see ka veel. Jah, see on korralik tegelema. Korralik keerutaja. Ma keskele, siis on kõik hästi. Ups. Sip, tennised. Näin, see praamat. Jaama taga, raute jaama taga. Siia poole tule. Oota. See mingi bossi väärt on siin. Ja ütle bossile, tulema juurde kauboi. See on siin, jah. Limakollid, kaks tükki veel. Siis kui ma enne võtame? Vibu. See limakoll on teil rohkem tämmi.
jällegi sai siin põnevaid asju. Palju. Osa näin ruune, mis on põnevad. Ruunid ei ole väga põnevad. See on, kui sa ise tahad ikka üles omale teha need asju, siis on ju, ei pea ostma. Jaa, aga mul ei ole veel kuue ja seitsme päeva midagi teha. Ei ole midagi teha. Oota, ei kuus update ära veel nii vara viskad. Jaa, ma pean veel materjale hakkama ostma. Mida seda asju teha? Ma mõtlesin, et ma ostan kõik punkt kahed endale. Teeme kohe. Kiirem üles. Siis peaks punktidest peaks täpselt välja tulema 1400 punktist, et ma saan nagu 100 nii ära teha ühe relva. Mõtle, kui sulle pärast see relv enam ei meeldi. No siis on see, et siit päev jäänku onu, kellele kurdad ma. Kelle kellegi siit päev jäänku onu. Ma usun, seal hakkab üle tõstmine jõhker kallis olema. Või kas üldse saab tõsta või? Ei, no kindlasti on kallis. No vaata, mega me ei tea, kas ta tuleb... Mitu korda tuleb kallim. No selles mõttes, et tavaline artifact relv on 50 miljonit feimi. No, mina pakun ikkagi millegi pärast, et nad umbes kolmekordseks võivad seda teha. No 150 miljonit. No. Aga ma hakkasin seda mõtlema, kas praegustelt asjadest saab ka nendele midagi üle tõsta või ei taha? Ja ikka loomulikult. Saab tõstad ju üldisesse fame creditisse ju. Seda ma, küll, seda ma küll ei usu, et nad ei lase seda ümber tõsta. Et see, no mine sa tea muidugi, aga... No mul on kohe. Ma korra mõtlesin, et äkki ei saa. No siis ma ostan fame bookidest endale selle 150 milli kokku lihtsalt. No midagi teha. See läheb jõhkalt kalliks muidugi siis, aga no midagi on teha. No ta. Sest... Kogu see uus update on jõhker välja värkmavaku. No vähemalt saab veel mängu huvitamaks, aga vaat siin on nagu see, et kui teed seda uut relva, kui saad esimeste seas ja oled kõige kiirem selles mõttes, kes selle nagu relva üles teeb endal teel 8 peale, siis sul on võimalik mingi, noh, ikka väga korraliku hinda küsida asjade eest. Ma pakun, et ma teen... Aga sa arvad, et kohe ostavad taad Ukrainaga või? Ma ei ostataks. Loomulikult. Algus on, vaata, need on need... Vaata, mõned inimesed on need, et ta peab olema kõige esimene mängus, kellel see relv on või näidata või mingi selline asi, vaata. Noh, ta on nagu see, et must be, vaata. Maks, kui mis maksab. No need venad, kes ostavad 360 miljoni eest endale mingisuguse white tiger skinni ja neil on plekki nii palju, et neil on okei, noh, mis see on, 90 miljonit mingi relda vaid, ostame ära, noh. Mis siis, et ta teab seda, et kahe nädala pärast see sama relv maksab võibolla 35 miljonit või 40 miljonit. Ma tahan olla esimene, vaata, noh. Kellegil teisel veel ei ole, vaadake, mul on, siis käib ringi, oh yeah. Jah, ma ei saa suhkustada sellega juba. No just. Ise ta oled esistavad. Mhm. No sealt tulebki raha esimesed, jah. Ja mina mõtlesin, et su eesmärk on pigem ikka endale teha, aga sa mõtlesin, et loobis müügi peale rohkem. No, ega ma tahan endale ka teha, aga küsimus ongi selles, et kui sa teed ise ja oled esimeste seas ka veel, siis põhimõtteliselt sinu relvad on sulle for free. See müügirelvadega teenid lihtsalt kordades tagasi sellele. Sa ei pea ise seda 30-40 milli panema, vaid sa teed mingi 4-5-30-40 millist relva ja siis mingi maha. Plus teie 7, plus teie 6, plus kõik, mis sealt tulevad ülda. Ma arvan, ma olen juba kui ruunide peale mingi 70 milli, aga ma pand raudselt. Või no, mis seda on avaloonia saardid? No. Pole sellist raha olnudki. Plus veel materjal, mis sinna läheb ka, aga no, see tuleb kõik tagasi teenima. Tagasi saada, jah. Ja siis on jäänud sulle paar sellist nädalat siin. Juhu, seda jääb huvitav. Interesta. Kas sinna ei jäänud mingi tauku rohkem või? Kas seal ei olnud midagi või? Oota, korraks, vait, näe siin, vait, sõber. Oota. Tagasi tulda. Mulge mõtle, siin on kaks tükki veel vaja ära mõte. Ja küll, me tuleme aitame sul nüüd ära võtta, siis tuleme tagasi.
No, Vaidil on pool elu näinud juba. Oh, tuleme, juba jookme. Bossi haab. Näed, mis ekspert Guardian Armorle veel viis kellega maa siin. Mina ja, ma sellega teen. No pane selga, no, see on hea armor. Viis vä? Kaheksat kanda. Ei, nimed, see oli hea. Ja, kui ma saan kaheksat kanda ju. Ma alguses vaata ju vahepeal olin siin ju selle kirvega ka, just mul oli see Guardian Armor ju. Ah, see tõstsid ümber vä? Ei tõstnud, mul on alles ikka praegu. No. Ei ole midagi ümberdust. Ma ei ole veel üldse jõudnud tõsta, aga ma tegin. Ei, ma ei tõstnud ära, mul on praegu ka 800 tähendab see Guardian Armor 100 peal. Mitte ma olen ta kasutan, nagu sa näed, aga... Aga see on see armor on ka 100 peal. Ja siit tuleb... Noh, keegi ikka saab ühteist nippet, näppet. Me veel viis putsad sain, mis on teie. Mulle meeldib, et see peini saab siit. Ära naeran, saagi. Ei, ma ei naera, ma niimoodi võtan kuulda. Peim on hea, siis saad juba asju omal ju edasi ju. Jah, mina neid esemeid ei jaksa üldse jälgida praegu. Nii palju igasugust kribu, et... Kõik on uus info ja... Siin on veel üks kuus. Pees kappares. Ja ma tähedan, et see siin on see kuus. Tähtsin tantsi, et sa võib päris hästi kähku edasi omal neid. Ja, kui DL6 läheb ikka jõle siva, noh. No jah, et pärast on nii kähku edas, aga kui on jah alguses, siis jumala kähku. Mõtli kõks. Et tal praegu neile hakkas hästi kähku minema edasi kogu aeg. Destiny fulfilled! No ma räägin kogu aeg läbi tähtsalt. Tuleb kausel full hästi kiiresti, jah. Nii, saapad on üks level veel, siis on mul saapad 100. No jah. Mis sa vahepeal teid? Kus on nii palju, mis tegid vahepeal? Viimane kord oli 91, ma rääksin. Jaa, täpselt. Mul oli ka 91 ja mul on vist praegu kui... Ma sul eest ära olen läinud, sealt ongi üle fei. Mul on plate bootsid on mul 92 nüüd. Jaa, aga mul on 99 nüüd. Oho. Oh, see eeles. Miks sa tegid soola tantsiana, mis sa tegid? Soola tantsiana, jah. Soolo. Ma ei ole ostnud neid toome ega mitte ettegi. Pole ühtegi toome ostnud nii palju, kui ma siin vahel tantsionites saan või siis need. Rossun, kui ei ole. Saapad lähevad suht kähku üles. No. Armor läheb, ma ei tea, veel miljon aastat. Oota, korraks. Oota, mul on helmet on 57. Ma kaks punkti ära siia, oota. Plate helmet 92. Panen siia ka ära, see on 93. Nii, oota, ma panen vahepeal paar raamatut ära. Sorry, ma viidan teie aega. No ei ole hullu. Ma pakun, et kui see kuremuse tuleb 150 milli, see feimi tuleb see spetsialist uutel relvadel, siis selle nulli tõmbamine ehk üle tõstmine läheb maksma natuke üle mingi 70 miljoni ühe tõstmise. Vaks asi! Noh?
mis asi? No korralikult on ju, isegi rohkem võib minna, vaata mida ka... Pole ju nii, nii suur, kunagi tõstab neil, nii hea. Ai! Mida tööd teha? Ah, ei, nii läks, me jõudsime ära enam killida selle. Siis tuleb ikka tööd teha. Kellel raha ei ole, siis peab tööd tegema. Ma võtan siin mängus. Jah, tööst rääkides, mul on põllud tegemata vähed. Ma võin kohe mängu kohe Dungeonisse. Saab pärast teha minna, jah. Põlde. Mul üks tannis on veel peale seda, siis on rääkinud, et veel vahe nõksu võrle edasi. Ace Fighter Learning Point oli ära praegu. Ikka pole veel Firestuff 100 peal, 94. No, Shield Fighter on 96, ma ei tea, miks ta ei teinud mul seda. Ei, rida läheb nii kaua relval ja sellel armoril läheb juhtsalt kaua. Artifaag läheb kaua arvest. Jah, no läheb, kui mul on. Mul on mingi Artifaag ju. Jah. Armor ja relval läheb. Oi, ma tõmbasin selle ka meile. Vabandust. Ei ole midagi, ma võtsin. Ma võtsin bossi ära. Kui me saame hakkama, meil on siin korralik tiim. Hiile viilib ilusti, see võib väga hea. Bueno, bueno. Okei, ei olegi surma saanud. Tui. Okei, okay, sa peaaegu sai. Peaaegu, jah. Teed seda vaikselt või? Ma pidi kasutama oma seda lihtsalt seda healerit, healingut. Muud ei ole midagi. Aga see ei ole mingi asi, noh. See peab ka kasutama, see peab olema tagavara plaan. Jaa, täpselt, jah. Plaan B. Jah. Backup plan. No nii, vait, palun. Ootan. Kurat, ikka ei ole Shield Fighter 91. Mulgi mõtetu vähem puudu, ma ei hakka raiskama ühte pohti. Ma tahaks jah kindlasti seda VIP proovida, kui uus tuleb. Mis asja? VIPu. Ma tahaks kindlasti uut VIPu proovida. Ja selle pidi olema see uus äge ability, et sa kogu aeg saad tulistada neid tugevaid noori. Kuni katkestamiseni või mis iganes see, kuidas see oli, ma vaatad. Päris äge ta selline noor. Ja saad sihtuda ka kuhu. Mis proovida? Proovitee mingisugune 4 või 6 ka läbi kõik, ja siis on korras. Ei, no kõik jah, ma mõtlen, et aga tahaks vaata seda vibu võibolla nagu rohkem proovida, kui meil 4. No siis proovid. Te õpid ära kähku teie kuue või ostad test serverist? No ja test serverist saan osta, ma arvan. No nii, Shield Fighter 92 tuli ära. Ma võin ei tea, aga muidugi. Kui sa äkki teed mingid asjad, siis ma saan äkki sinu oma proovida. Jaa, muidugi. See tulekski niimoodi hea, et iga üks teeb nagu mingisugune... Ma ju kõiki relvasid ei jõua kindlasti teha ju. Et iga üks teeb teel kuueni valmis ja siis nagu vahetame vaata sinna hea. Tegelikult see oleks juba läge mõte, kui iga üks teeks mingi ühe näiteks. 16 uut sulle mulle minu, kui uut teed kõik. No mõtlengi või kaks siis või, no kaks kõik või kolm või? Ole asi. Joh, ei tii. No jah, ütleme 15, 16... Ongi lõpu plass juba, kuule, come on. Nõrk. No jah, igaks teeks mingi 2-3 tükki või? No aga üle teel 6 ei ole mõtet väga selles mõttes teha, et siis teel 6 on juba kõik spellid olemas, siis katsetad ära, siis sealt saad juba nagu edasi varu. Sa oled sa kindel, et teel kõik 6 olemas on äkki? Knockout! Noh. Võilil tormati pikali. Jah, ma jäin sinna igal lähedale ja jäin töllerdama.
Näed, artifak. Meist tuli 23 level tuli ära praegu. Need on niisama need. Ikka kolmega jah ei lähe edasi, ma teagi siin nii jääb. Rohel siis ei tasu astuda, ära astu! Ah! Ma siin ära sinna astu. See plahvat. Ei, vaata meid astus ise kohe. Ja, et ega ma ka ei üritanud sinna sisse astuda, ma lihtsalt jäin vahtima. Jäin ka siin vaatama, et ma ise vaatama. Ja jäin seda luukere pead vaatama. Kõik või? Oli kõik või? See on lõpuboss, täitsa peks. 8-3 dungeonit on vaja. Ja. Ooo! Grandmaster's Lost Cursed Crystal. Vau. See näeb välja nagu oleks mingi asi. Kristjan, sul üks oli veel, jah? Ja mul üks on veel, jah. Loodame, et läheb kodule lähemale, siis paneme siis ühe veel kohe hakkama. Ma olen siin hakkama, siis läheb veel kaugama. No, samal mapil on kõik hästi. Okei. Okay. Me lähme siia. Siia? Mis te tähendab siia? Ma tegin minimapi veel klik, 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 klik. Ma ei näinud. Ei näinud, jah. No nüüd palun. Päris värava juures. Siin on igast ime kolja, ma ei tea. Ma ei tea, huvitav map on. Kas mis selle maailm pool enam? Annan. Aga me lihtsalt ei käi siin. Ei käi, jah. Juba kaugel on käi, tüütu. Jääb see tee juurde, jah, kuhu. Siit peaks minema nüüd Northwest. Näeks, punane on isegi siin, joh, haidi! Siit läbi me pakun. Kas on siis see? Oih, ma läksin kogemata sisse. Ma nägin juba. Ma võin ise peed panna. Okei, jah. Ma olen toon siin niit täidan oma veeklaasi ära. Kannu. Oh, kurat, ma lasin ka sisse. Kes see järgmine, kes peed paneb? Ei, ma olin maund, ma mõtlesin, ma tulin maundi sellest välja, nii kui maundi pealt maha tulin, oli kohe sees. Aga kõik on mis kohal või ei ole? Mihkel on ka kohal või? Mihkel on sees. Aga siis on kõik kohal. Ais. Hakkame kohe peksma. Hakkame peksma kohe, jah. Me oleme pikka jõttu ära. Me oleme sellest lühikse jutu mehed, või? Tavahitiga peksame. Tavahitiga, jah. Ei pitsi isegi spelle raidada selle vea peal. Ma nii mõjusesti põlesin vahepeal. Soe hakkas kohe. Mul hakkas ka, ma otsin loksu oma viskit. See ei ole sama asi, aga ma mõistan siin. Mis ta sama? Ja, me viskit. Oleks mureks seda miskit.
Vaata, enne võtsid vein, nüüd on juba viski või? Jaa, vein sai otsa pead. Ma viisin teile võtta vein. Vaat, see on tõsine mängur, ütleme nii. Kõik, mis käe ulatuses on. Läheb. Jah, täpselt. Mida vähem tooli pealt püsti tulla, seda paremini on mängitud. Jaa, ma olen täna nii palju liikunud, et ma nüüd lõpuks saan istuda ka, nii et väga tore. Oho, mingi uus boss, uus mees on mingi puust imeliku kilbiga. Ei ole. Ei ole või? Ei. See kilbiga, see üks kilbiga, ma pole näinud. Oh, selles Mineri Dungeon on. Ma peaks uued, vanad pensionid ka veits uuemaks teha, mingi uued need moobid ja värgid ja... No jah. Tegelikult võiks olla niimoodi vaata, et tuna, oma mängus tahame teha, et nagu dungeon nagu tehakse nagu osalt nagu random ligata, nagu kui sisened vaata, siis nagu mängu mootor loob nagu selle dungeoni nagu iga kord oleks natuke erinev. Nagu. Ei, no lihtsalt, et noh, et vaata, siin ju mingi aeg muudavad jälle siis, et noh, niistik, et muidu arvivad inimesed nii ära, vaata, täpselt iga liigutust juba lõpuks tead. Jaa, täpselt, jah. Jaa, see pole huvitav, jah. Et nagu mobid ei õpi, näiteks mobid võiks ka olla, et on see nagu tehisintellekt, et õpib ja vaatab, aha, okei, okay, enamus kasutab võt sellist taktikat, kui ta mind tapab, okei, okay, nii, järgmine kord. Ta ei õpi midagi. Ah? Et siin ta ei õpi, jah, midagi, muidu võiks olla küll, jah, põhimõttel. Et juba oskaks mingisugusele mõte jääma. Kõik põleb igal pool. Tegi ühe selle lõkke juurde. Sai just välja tuldud sealt ja ikka kuramus. Aga jah, siin on lõpuks ju see, et see põhimõtteliselt tead. Noh, ma räägin, ma ütlen kohe ära, millal lõpp tuleb. Näiteks sa tead juba täpselt vaatan, mis moobid on enne lõppu ja kõik on. See karjub siin. See tünnigi see enda. Aigi vend on see. Või väga kuradi märgi aigi vend. Ei midagi tule ta lappi, ta karjub küll, aga keegi ei tule. Jah. Jao. Tegi natuke. Võtame selle pommitaja maa siit tagant, see igavene oli tüütu. Ai, vana, just selle hetke, kui ma hakkasin palli tegema, siis oli tal vaja, kui ma saan ära tulla. Jah. See oli mõeks meilin sõba veel. Peini tuleb, mõnud. Mhm. Sul tuleb mingit veimi tule. Sul ei tule või? Mul ei ole ühti kes sadalegi. Aa, no jah, siis jah. Aga jah, kui saja peale juba saab, siis hakkab ikka veimi tulema. Ma näen, learning pointid tulevad kogu saaksin, nii et praegu oli jälle. Helmet Fighter 94 on juba. Nii et palju puudub olema. Mhm. Kui mulle võib punane kotike maha? Oh, muidugi. Punane kotike on. Noh. Level 4 ruum. Ei ole minu. Level 4 ruum palju on. Kõige parem ruum. Üheks siis silveri. Aga ikkagi raha!
Seint ei korja. Jah, kes seint ei korja? Kellegi kott jäi maha. Jälle minu oma või? Jah, minu oma ei ole. Ja minu oma ka ei ole, Mihkli oma. Mihkli, et sa mu kotid maha. Ei, no. Teed on. Üks on boss ja teine on siis kõrval boss. Ka mille see boss? Ei ole see boss ju, on või? Siin on veel üks boss. Kaks teed läheb vaatab või? Aga siin on veel üks boss. Näe, siin ongi jah, siin on kõrval boss on siin. Teeme boss järves kohe. Noh, tõmme kõik kokku käi. Oho! Kas ma eluga kiiresti rehtud? Hakkab nüüd neid vinge tegema see igale poole. See hiiler on, see hiiler võib maha võtta, seda ei... Aha, korras peaks ma. Aga teine, kus sa ikka tulevad? Ai raisk. Kule, see läheb juba karmiks ära varsti. Päris karm on, jah. Hiilimine cooldowni peal, jah. Nii, nüüd on maa. Äge! Tore! Kiisi surma või? Kes sai surma? Ma jäin kivi taha kinni ja sain juba jälle surma, jah. Kätab edasi veel. Või lill palvetab vahepeal. Läheb läheb, jah? Ma jäin välikusse kinni. Kui siin on veel üks boss, toho toivu! Siin on see plaksutaja. Oh, see plaksutaja on tore. Jälle hakkas sadada. Kaua võib sadada? See on täitsa haige. Pidime jälle vahesel kihmimine, mis ei lähe ka alles. Vaatake, ta nüüd vahe peab laksutada ka. Mingit laksutamist ei ole. Meil ei ole ühti korda laksutada. Kõva laksub osta ei küll. Ma sain kaks level 1 silverit, ma väga hästi peaks, minu seda käib osa oli. Jah, ma sain 2-4 ruumi, ma täiesti kõrgi häbiväärne. Ma sain sama saa oli mina. Isegi kuus selle ühe kuus. Ja kellegi raamatud on veel siin? Minu raamat. Aitäh. Oi, kui ühe raamat. Nii oli jah. Oho, 4-2 asja sain praegu, et oho, toivo. Rikkus tuleb. Saad 10 tonni raha, kõves. No, Merlin restis peagu kõik müüdud, mul on seal mingisugune 6 asja ainult või müüa, siis on kõik. Kujut ette, kui kaua ma neid müünud olen, millal see update tuli, kui tulid need kuramuse ääk. Uued Black Zone'id, noh. Joh, ei pea kaks update tagasi või? Juh, kõrat, noh, ikka nii kaua on. Kaks update kindlasti. Ma müüsin ka mingi 6-3 Grand Masterit seda ja mingit asja. Müüsin 2 kuud. Päris kaua. On jah, osa asju nagu on ju populaarsemad ja osa ei ole. Ei, no tangi varustus põhimõtteliselt, mis mul enne oli see, mul oli
Saata mul 7, siis mul oli 6-3 masterpist selle... Chadicator. Seda ma küsin. See peaks küll väga populaarne olema. Ma ei tea. Ei, no lihtsalt me peame küll aga osa asju, mis on, ei ole ka. Ma arvan, et ma mõõka seal järgmine 3 kuud edasi. Näe, keegi sai selle kosmeetiline. See on Heretic Animal Cage, mis on. Saad panna maha selle nagu kosmeetiline asi oma saarele või mida. Kosmeetiline? Ta siis on asja. Noh, öeldakse nii mängus. Kui ma saarele, lihtsalt olin kuskile mujal, ma äppi peale panna, pannaks siia mu äppi peale. Silverit ikka tuleb täiega, see on ikka päris hea, ikka jumal hea, ikka veel üks silver. Tulge, tibuks, et siia pole. Võime tuleme, võiks juba veel ampe. Ma saan kui nüüd kolli. Ma saan kui peale, nii et juba väga hea. Ma teid kollidega rääksin. See on nii hästi teab, jõõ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 õ
kes tahab minna esimesena? Ma võin minna. Ja, ja. Ma võin minna. Ta on hea. No, jäba olla. Kossa, kus nüüd tuli täis. Guardian Helmet Combat Specialist level 59, no come on, nagu päris hea. See on üks ütsik mingi tuuna. Ikkagi keegi vanem ikka. See on see koht, kus sa saad nii-öelda seda cooldowni nii-öelda tagasi teha. Oh, väga hea järgmine tulema. Tundub, et hakkab järgmine level tulema. Võtta kolmad. Kolm võiks ikka olla, kui ilma kolmet on ikka väga narr. Jah. Ma ei mäleta, millal ma viiest nägin. Ma tõesti isegi ei mäleta, kas see oligi viimane see Demon General kunagi, mis oli. Sa mõtled siis, kui meie käisime seal mingi kaks tundi tegime seda. Mina mäletan, mina olen viiest näinud. Mina ka olen viiest näinud. Sinna, noh. See oli neljane vist tookord või? Ei, ikka viiene oli. Viieses on see super boss. Ma mäleti, see oli nii ammu. Oli, kui ma räägin. Ma mäletagi, millal see oli. Kuram, et see video on raisk, kui valesti läks. Kahju, nii kahju. Nii hea video. See on siis kui video olnud. Väga hea video. No ma salvestasin kogemata üle. No vaata, tavast programmid ei lase üle salvestada. Ütlevad, et sa ei saa sama faili, mida sa tööd teed üle salvestada. Aga see mingi programm kirjutas siis julmalt üle. Nagu, töö käigus. Nagu. Mida. Ma ei pannud ise tähele kogemata. No. See sama faili nimelt. Väga imelik. Seda võtled mulle teha. See on väga hea kõppe video olnud. Jah, oleks küll. Kahe tunni kõppe video oleks. Vahepeal läks rahvas läks oma närvi pöördes. See kõik parandus läks maksma. Kõik jumala punases, kõik mingi jumala ära lagunenud. Mul läks parandus mingi 2,7 milli maksma, mingi julm reis. Mingi kõik tükid kukkusid küljest ära juba. Oli jah, reisi ääs. Võtke see pika kauriga vend kõigepealt siit maha. Pika kauriga? No see lööb kaugele vaata. Ma ei mõelda seda kaurit, mida sa võttesid. Mis kaurit mina? Enne kui sina ei maininud, siin ma ei mõelnud seda. Jah. Rääki. Ma olen järgmine tainast.
näed, ei ole kõrval, vastu ta selle vendele, see kahuri vendele. Ma sain mingi praegu jumale õhulennu või? No, pikk kahur oli. Kahur, jaa. Jälle kuue ruumise. No, paksu vendele. Plaksuta. Nii, läheb väikseks. Ja pallo! Rassi, see vend tõenab kõhu sisse võibes. Ja siis paneb kõhu boing, mõnus. Joo. Põrkes paneb. See on kärts peeru. No, normaalne võis. Jälle kaks kotti silverit. Veel üks. Rikkus tuleb kule, ei tea, kas juba koju viia ikka. Ei tea, kas jaks on viia. Ei, no ma olen kokku juba... Osa rassus seda 30 kotti juba siin. Oi, kui ilusti peale palli võtis. Nii pikalt vahe, oi kui ilusti peale. Selline jälle kutikene maha. Nii? No, jõudki see kulb. Mihki omad. Niimoodi. Ahaa! Jälle plaksutaja. Plaksutaja. Ahaa! No muidugi tulge kõik korraga, kõik kindlad kesi tulge. Tuleva ja ära muretse. Muidugi, loomulikult. Mingi stanni jõhku, stanni ja teise kaval kastas. Panna. Learning point, 162, tavai õpime ära, 95 kombat spetsialist, 5 sammu veel minna, jumal. Kõige, mis see kasutas 92 punkti praegu ära või? 162. Ma küll ei raatsi. 162 on mille peale? Ei, no et üks samm edasi saada kombat spetsialistist, noh. Lõpp läheb ikka väga kalliks, ma ei ole siin vaja. No tundub, et ikka väga kalliks. Ma ei raasi pead 27 punkti kui panna, sa räägid siin 160. No, vaata, kuna mul tuleb see, ma arvestasin ära, et ma saan kuskil 1200 või 1300 saan oma need level 100. Oi, see on korralik lõpupost, see on korralik lõpupost. Enne kui selle juurde lähme, siis räägime läbi selle posti. Sorry. See on korralik lõpupost. Läbi. Sellel bossil on nüüd niimoodi, et ta hakkab viskama miine. No, ta viskab kollast laikuma, mis teeb sind aeglaseks. Ja siis ta viskab siukse väikse miini. Ja nüüd, kui sa sinna miini otsa lähed, siis see plahvatab ja see plahvatus mõjub kõigile, kes on miini lähedal. Nii et selle bossi kõige suurem asi on siis see, et ärge miini otsa. See on ainuke asi, ärge palun miini otsa jookse. Seda on hea üksi teha. Okei, oike distantsi. Ei astu keegi bossi miini või ole. Oike distants. Jah, mine. Näe, saab miin vaata, mõned näete, see esimene on miin. Hoiame siis kaugemale kohe. Ma olen siin. Et kollased laigud, ei tee valu, aga nad teevad su aeglaseks. Ja pari tahts mulle miini panna. See teeb valu nüüd, mis nüüd tuleb siin. Ossa raisk. Siis on, sa sai peaaegu sul. Ta on jäne vees ees. Ah, fuck! Asso, neid seda raudet pidi saab kõik mida. Miini kõrval, ma ei olnud miini peal. Vahel hiili mind vahepeal. Ai, ma juba sain surma. Teed see usku, vaata, kus see võimalik on. On. See on korralik tegelane, noh.
No ikka tuleb siia lõppu kolmandasse dungeonis tuleb ikka natuke actionit ka. Ja saab surma ka. Väga hästi. Kaks miini on veel. Oota, aga sinna ei ole. Ei! Mikkel pani paugu ära. Kes ma tahtsin proovida, kuidas see on. Jah. Oli hea või? Värskendav kindlasti. Midagi hullu ei olnud. Me jäime ellu kõik. No. Ei jäänud. Ei, selles mõttes jah, aga no, see viimane pauka ei mõjunud. Võibolla see enam ei mõjunud siis minagi, jah. Meter 5.1 on nagu maksimum asi, mis me oleme siit nüüd saanud. Mul on level 6.1 ka, Master's Cooler Robe. Mul on mingisugune Meter 5.1 Experts Great Axe. Ja, no, see on jah, see on lihtsalt outstanding. Mina sain Grandmaster's Game Peak ka. 926 on ka üks siin. Ma sellest, Descenderi siis. Eks siis level 7 keebis võib. Kõige parem asja, ma olen ikka ongi see 1020 on. Master's Cooler Robe level 6.1. Hakkame kodupoole minema ja kui näeme sinist dungeonit, siis ootame ära või? Tai. Kus see kodu on? Kodu on kaugel õnneks. Äkki see õnnestub. Kodu on South East kõigepealt. Kus on kodu? Mis South East on või? Jah, South East exit. Kui sa arvi punase tsooni ei taha minna. Kõrvale see kõrvale lähme siia. Kõrval on punane tsoon, teate punasesse või? On või? Jah. On jah, me võime alla minema. Oh fuck. Punas peab väga punasesse läinud. Ma ei saa üldse praegu aru, et ma pean enda kaarti vaatama. Kus on teha? Jõuda, seal on punane. South East, alumine. Jälgige, kui... Näete mõnda, ma leidsin sinise dungeoni. Ma lippan korra sisse, ma olen siin. Ma vaatan korra sisse. Rääksin, mis toopis teisele poole. Ei, ta oleks alla. Ta oleks otsa alla, ta võtta seda äärest minna. Oota, nüüd kodus marker ära. Ta on all siin urgas täitsa. Oota, ma testin praegu dungeoni. See on just ära võetud. Ma leidsin kohe. Mine sisse, vaata. Ma ei tea, kus ma olen. Siit tuleb mingi järv vastu. Okei, tuli marker. Oota, kuule, ära mine ära siis. Ära välja mine mopis. Nii, vaata ära, kas see dungeon on täis või tühi või? No tundub vist, et on tühi, sest siin ei ole kedagi sees. Mm. Ei ole jah, see on ära võetud juba. Okay. Lähme siis järgmisse mappi ja ootame sealt. Siin, targ. Selle mopi peal ma küll esimest korda võtan ausalt. Näe, keegi Eko Sairatist Yasashiku tahab mind sõbraks võtta. No tulgu. Yasashiku. Ohtab nimi. Rovanwood. Ma siis siit alt äkki näeme mõnda sinist või midagi ilusat. Oh, siin on üks. Piu. Ma vaatan kohe sisse. Oot, tundub, et siin on olemas. On jah? Mhm. Ma lähen sisse, palus peed. Oot, tulen välja kohe. Siin oli siin. Lendasin kohe pulti, noh. Piu. Tulge siia. Teeme selle ka ära, siis on süda rahul, ma arvan. Ootama. No, näita nüüd. Tore näha, et sa ikka veel mängid. Hei hoo. See Hiina võtse vastu, sõbra kutsad, see räägi meesti keeles aga. Jah. Ah, nii hea. Ei ole vist Hiinane või? Ma vist ei tule praegu sinna. Mhm.
ma arvan, et kuuekesi on natuke palju teha seda ka. Ma lähen linna tagasi. Okei. Me teeme selle. Okay. Saame hakkama. Antke sinna, antke neile minu eest ka pasunas. Anname. Või mis pidi ruka ära või mingid sööma arki, siis kui juba läheb natuke karmi. Mul pole enam mingid pirukad. Ma sõnud, lihtsalt. Mul on ka vaad paigus. Mis teil on? Mul on ka sandwich. Klub sandwich. Mul on siis üks sandwich kasvõi. Kolm nurk koili jääb, ütleme niimoodi, nagu Nublu ütleb. Ma ei oska kohe niimoodi oota. Kolm nurk koili jääb, see on küll huvitav. Tänud. Ei, see ka paremat ei ole, eks ole? No ei, saab elus juurde vähemalt, muidugi. Sellega saab ikka normaalselt elusid juurde vähemalt juba ju. No, tulge poisid, tulge siia. Saate ka pauvire. Jah, ma arvan, et kui praegu on võimalik teha tank endale 8-3 ja kui sul on kõik 400 on ja siis on võimalik teha, oi vale ajale siin, siuke tank, millel on 5900 ja kopikaid elus on ja kujutad ette nagu. Ja siis ma arvan, et kui tulevad need Avalonian weaponid, siis mingi meis kindlasti tõmbab selle üle 6,5 tonni, ma kujutan ette. Ja siis... Oh, juba mingi bossi arutab siin. Päris vägev värk teha, jah. Artifact Combat Specialist. Artifact Armon. Oi, kui huvitav. Küll huvitav. Mulle see tundub päris huvitav see värk siin. Jah, ma just tahtsin küsida, et kas see plahvatab ka? Plahvatab küll. Ei, see plahvatab, jah. Millised kõik laigud, mis maha tulevad lahvatavas? Ei, mida laikab, kas see punane tünn? Ei laikab ka hea, tõrbad kokku ja hakkama laduma. Te võtsite bossi selle, kas tulevad kõik kokku? See boss ise tuli siia. Las ta tulla, boss. Nüüd on maha siis. See ei ole midagi. Ah, siin on boss hoopis. Oho, kohe 200 elu järgi mul. Kohe pole vahepeal. Hakkas nagu punast andma juba võits. Kõhi midagi. Ootaga, boss oli kus kirstan, aga siin. Näe sa hiib, võta kirs. No jõu, siin see tainas maha võtta. Enne ei lase seda lahti teha nagu nii. Piu. Augu ka. Ühe kulla koti seal, see on kõva. Ma sain level 4 outstanding koti. Ma sain ka ühe kulla koti ja siis ka paar ruuni sain ka. Keid on vaadan, palju peini saab normaalselt peini. Rähtulid vaata. Kelle ei kutke jälle maha? Ai, see on minu. Mihklit ei ole vähem. Aga Mihkli kotti ikka, teeme nii, et ikkagi Mihkli kotti. Halve. Ei ole. Proove mulle ka, see ma pärast võtan ära. Mihkeli kansi veel. Ei ole midagi teha. Astraal keha on veel siin. Keha on veel siin, jah. Astraal keha, mis see on?
Siit on midagi jube kollane. See on küll nüüd ühe või selle ühe tasandiga pandjan. Arda. No vaja, midagi ikki. Mulle tundub küll. See olema. Ja küll juba narrimine ühe, aga küll ei tasu neid gruppi dungeoneid teha. Väis nukkere, näh, kui on ühe aega siin. Kaks on ikka miinimum. No näed. Ei ole siin midagi teha, jah. Noh, aga see raamatu. Ongi ühe leveiga, ongi lõpu vastu. Täitsa uskumatu. Ma mõtlen ka, et see on ikka natukene narrimine. Tead, kui seda ei osnud ise, tead, siis oleks küll päris pistav. Ei, no see ongi see, et see ei ole ostetud vaata. Ei, no seda küll, aga ta ühtegi võiks kahena vähemalt olla ju. Miinimum. See pole üldse scary boss. Meist fighter sain ja veel pointi sain kätte, sest 31 taab saada, et 73 teha, no täitsa peaks. Pean lõpuks 8 milli feimi ülesse kätte endale.
Ja sul on ammu asjad saja peal. Jah, see ei ole saja peal või midagi ole. Aga mul on juba 2,5 miljonit. Oh. Nii, kodupool. Põhimõtteliselt nullist siis. Nullist sajani. Ei, no ma mõtlen nullist 2,5, vaikaks kohe, näe sinna 2 miljonit on. Võime sisse. Läheme sisse, vaata, mis see on. Vaata korra, mis see on. Hidden Minds. Vaikas kohe ma vaatasin kaeva, seal puid lõhkuma. Kohe võtsin jah, puud maha, mis seal ikka, mis... Oh, kuule, kuule, bossid on sees. Mehed on sees. Bossid on sees. Mehed on sees, tulge sisse. See on hea, kui bossid on sees. Tulge sisään. Obi on augi. Jah, kiidas kutsusta. Enda on sisan vaan. Jah. Mahub veel kotti asju küll nii, et võib teha. Lõputud põhjatud kotid, jah? Suured kotid. See kõlas nüüd kuidagi valesti. Jah, suured kotid on. Suusite veel rohkem ära keerata. No põhjad oli sõra kõlaga väga hästi. Põhjad kodid või? Ei, see oli kõlaga väga hästi, et suured kodid põhjad palju parem. Pirakad. Aine paremaks läheb. Nii, ma tiim. Ta saab kohe käed üles vaata. Katsu nüüd vastu pidada. Jah, see on alles viies. Ma mõtlesin, ma tahan ka omal kõik armorid ja värgid asjad saada ikka venne uppeid võimalikult ikka hästi juba kaugele. Kõrgele, kõrgele. Kõrgele, kaugele, jah. Kõrgele, jah. Võtame õige. Võis. Korjandus käib. Käib ka. Hea. Kori kohta, jah, kõik ühte kohta. Ühte kohta kohta. Oho, level 3 keipa. Päris hea tantsia on. Jaa. Ma kõige taabel kus siin. Aga mis meil on elus? Level 4 ruum ka peal kauba, noh, väga hästi, väga hästi. Siin ei kellegi kotjale maha, ma pean kogu aeg seda ütlema. Ja siin on level 7 ruum, keegi ei taha. Ma ootan siis ära, millal saab. Keha see on? Ei tea. Vaata sinna, vajuta sinna peale, sa näed küll oma. Keha see oli? Kus kohas? Palju mühe võtsin ülesse just. Aga siin oma oli siis? Tema oma äkki siis oli. Kõigas level 7 ruun oli. Norma või oli oma. Selle võib ikka ülesse korjata. Ma sain praegu level 6 Tome of Spellsi. Ülesse ja alla läheb, jah? Alla läheb ka, kuule. Siin on nüüd boss, võtame selle taine ära siis. Vaat, ma juba tulin selle peale siia. Läheb siia alla. Okei. Kohe läheme siis ülesse. Jee, neli ruuni sain. Väga hästi. Mõgi roheline, raamatu pirst. Jah, teeb lahkusta, jah. Oho. Boing. Kõhuga pani.
Mida? Kõhuga pani mulle. Kapsu lüüa sinuga. No jälle pani, et see pekis on. Tahab sinuga sõbraks saada? Sina ei taha. Sa ei taha temaga sõbraks saada. Ühe raamatu sain. Midagi kiin. Ühe tuhandese raamatu või on see 2000 või? Hakkama šokolaadi sööma või midagi? Või midagi? Mis variantid veel on? Mul on kaks kalevipoega, üks on... Kaks kalevipoega? Jah. Sul on nüüd kahega šokolaadid või? Jah. No oli mingi soodus, kaks, mingi 70 oli tükk või midagi. See on odav juba, jah? Ikka väga odav nüüd kohe. Päris hea hinnaga juba, jah? Mul on mida 4 aega lugaga vist juba jääb. Hiiu Rimis, jah. Ja Hiiu Rimis on aega, et see odavam, jah? Rimise kampaanis või üle etika kampaanis. Viimati oli ka, kui ta oli mingi sellise hinnaga, siis kalevipoes maksis mingi 4 euroga. Kõik kalevipood jossime kohtume. Sukkula on väga hea asi. Meel on siin, kus kohast tuleb, ei mingi pesa kuskida. Ühest kohast, jah. Siis... Mis selle enne? Üksik. Ooo, siin on see. Mõne see siin. Oh! Oi, näe! Tuli vee! Tere tule! Ei ole midagi. Võtame ära kõik, võtame ära kõik, võtame ära. Midagi ei ole, jah. Midagi. Ma saan üldse ära. Ma saan üldse ära. See on kreisi ära. Sa said ka praegu lõua paugu, või? Suuremat on juba mees. Lõpuks sõra. Raamatu sai. Mis see on? Teie läheb 8. See on see. Ah, siin on see lihtsalt see. Tegele, mis see pakutakse. Ruumale. Lähme ikka üles siis. Mis ei meeldi see kiirutada. Jälle. Nii. Kes läheb kokku tõlmab? Mis mõttes? Ma ei tea, et läheb kõige keegi tõlmab kokku. Mina ei tõmba. Mina ei tõmba või? See on, ma arvan, see võilille spell. Võilille spell? Millest? Võilille? See kõlab nii hästi praegu. Võilille spell. No tal on see black hole, vaata. See on see, et... Aa, jah, jah, neid pole mina. See on nii asi, jah. Need tõmbab naksti kokku ja siis on kõik. Ei pea, et siin üks saavad. Ta vaja.
Sellel ei ole väga pikk cooldown ka. Ei, see on jumal hea, seda tõmbad võilil tõmbad kokkulad, siis ma olen nende fanni peale teinud väikseks ja siis sa hii paneb kuuli ja ongi kõik, kui ma rassi lähen. Next level. Ja mina mängin niisama kaadus. Ei mängi, ma selles mõttes teed ka tämmi, aga lihtsalt see kui see kombo, et see saab selle nagu süsteemi toimima. Me oleme selle sahibi kokku saanud juba, et ma teen väikseks, sest ta paneb kuuli alas, mitte siis kui ma... Mitte niisama, ei pane seda kuuli. Kena maailu, kes seda aeris? Siin maailu. Minu kõrga kapist on kes. Nii. Jälle ühe näed. Viies Se oli küll huvitav. Oli jah. See oli nagu seda pool luks krooks. Viisakas olema No nii, selja võtti see ka. Selja võtti See on küll huvitav, et lõpupossid vahed edas mingi sitakotid ja see vahepeal, see on päris tugevad vahepeal. Lõpus sellest kastist ei saa ka suurt midagi. Täitsa null, jah. Noh, kuidas teile kotti ei olnud, teile täis või? Ma olen jõu isik meeste käes. Tuleb see teeva veel mingi tantsia ja ei ole. Ma arvan, et mida sorti ma olen. Mina ei tea, kui mahub veel ikka igal juhul. Viis sorti. Mina läheks linna ära, sest ma olen ära lõpetama. Aga siis ma saan aru, et teed mööda või tähendab, kui ma kiiresti lähen, siis ei oleks probleemi. Saan üksinide ka mindud. Me võime kõik korral linna minna. Panna. Ei saa vaikia siia kaks tappma juba neid. Level 4, üks igana. Võtan paar nahka, see hea nahka. Mul on paar nahka oli vaja. Jaja. Paar nahka. Ah jah, see on Willowwood ja siis on Yewwood. Mul lähme siis kõik käima korra linna saama. Teeme repeeri ka, mis ei ühega surma vaja. Puuda kinni jäänud. Ma ei vaadanud maastik, ma vaatsin ainult kaarti. Jah, nüüd leidsin teeles. Sa said vist päris palju leveleid edasi juba.
arvata võib , ma vahepeal panin mingid TR5 asjad juba selga , mis olid maha pillatud . aga kui mõni päev soologa peab sisse tulema , siis rahulikult vaatan neid igasuguseid leveleid . Õpipointe ja muud siukest värki . No ei saa , näed 5.1 karu on siin , karu maha . võta , naudi elu . ja ega karu pole maha visata . no need kaks naakas on ka veel . täitsa hästi maha . panen pantri järel . jaa , siin on kolm , kaks punast küll , aga . kus kohas ? Jeebusis või ? jaa . minu arust Jeebusis need punased sitakotid , need seal tavaliselt tulevadki sinna mingi neli null varustuse juures sinna lihtsalt . ma ei tea , mida nad lülitavad teha seal . tiirööblit . Oh, kelleks karu ? nii võib see reis sul päris pikaks minna . mul tavaliselt lähebki . ja jah , nagu Uno Remus rutud , seal on teine rebane , seal on teine rebane . ma sellepärast ei võtagi neid asju kaasa , siis ma ei saa korjata vähemalt hääli . näed , sain puutsid tõrvelda siin üles praegu  tapsin ühe karu ära , kohe level tuli üles , punkti . ja ongi nii . ja , ühesõnaga oli tore , ma lasen jalga praegu . mõni teine päev . ära jalga lase . järgmine päev . kotti . teine päev vaatan üle oma nodi